Язьваса комияс пыр на пыдди пуктӧны пӧль-пӧчьяслысь оласног. Унаӧн ӧні на видзӧны важ тӧдӧмъяс. Быд во Перым кытшын Красновишерскӧй районса Антипин грездын паныдалӧны сарчикӧс, коми ногӧн сырчикӧс. Тайӧ ичӧтик лэбачыс вайӧ юӧр, мый кузь тӧв муніс и воис кад петны муяс вылӧ, гӧрны-кӧдзны. Сы серти, кыдзи лэбалӧ сырчик, позьӧ тӧдмавны, кутшӧм урожай лоас локтан воӧ. «Сарчик приносит весну» обряда гаж котыртӧны быд во. Сійӧс заводитісны празднуйтны колян нэмса 90-ӧд воясӧ. Тані позис гажӧдчыны, кывзыны да йӧктыны перымса коми сьыланкывъяс улӧ. Ворсісны йӧзкостса ворсӧмъясысь. Уджалісны Перым крайысь мастеръяслӧн ремеслӧяса площадкаяс. Позис пырӧдчыны быдсяма пӧлӧс мастер-классъясӧ. Таысь кындзи Коми-Перым кытшын ни ӧти гаж оз коль сёян-юанӧн чӧсмасьтӧг, торйӧн нин пистикъяса пирӧгъястӧг. Таво этнообрядӧвӧй гаж дырйи Перымса йӧзкостса творчество керкаысь губерния котыр вайис да козьналіс татчӧс фольклор ансамбльлы паськӧмлысь чукӧр, мый вурисны важ балаяс серти. Казьтыштам, «Сарчик приносит весну» фестиваль мунӧ 59-ӧд регионлӧн «59 фестиваль» уджтас подулын.